Ua piam kiag lawm thiab yom. Tsis paub xyov peb yuav kuais dab tsi rua ni os. Kwv tos me ntsis, kwv tos me ntsis kuv sim teev seb. Tại vì lên trên này thì nó chỉ có còn mấy cái quả đấy thôi. Nws yuav tsum ua ntsej kiag. Neb puas txawj nyam nyag xav tos me ntsis, peb yuav mus, ib tug nrog kuv wb mus kuais nej tsob kuam mib ces ho xav nej yuav kuam mib tiag kuam mib dab tsi. Tsob tid yog leej twg le? Yog nej le los yog tus no le? Los yog koj le los yog nej le los yog tus no le? Nej le ces kuv nrog koj mus kuais tsob txiv tid na. Nej nyob hov no, tab lub ko koj muab rau tus muam no tuav, peb mus tim ua, wb mus, yog mas yog kawg, wb mus thaij tim no me ntsis tso, es nim no ua mam li ua, peb mam li los na. No na, tus muam wb yuav mus txog tim lawv tsob txiv no thiab no li. Tab sis mas tsis ua cas li, tim no muaj ib tug, yug ib tug dev pem ces muaj tsob txiv lws loj kawg hov thiab. Hov ko xwb, kuv sim xauj seb. Muaj ib co, qhov no kuj yog ib qho zoo kawg ne sawv daws. Nyob tid thiab. Tab sis mas tos me ntsis na. Ok.